Abid masih tidur, guys. Tembus pagi. Ada pelangi, guys. Aduh, ketutup rumah. Ada es warna. Coba air minum aku nih. Enak. A few moments later. Waktunya naik kapal, guys. Fatia dan Abid lagi lihat air, guys. Alhamdulillah kita dapat kamar. Lupa balik ke dan subscribe. Minutes later. Ya, Fatianya teler. Few moments later. Fatia sudah bangun, guys. Fatia makan dulu ya, guys. A few moments later. Waktunya Fatia beraksi. Pencet nanti udah bisa kan. Pencet. Udah ada sudah mulai. Pencet. Nah, bagus kan lampunya. Waktunya Fatia dan Abid istirahat dulu ya, guys. Sampai ketemu besok. Bye-bye, guys. Guys, lanjut berdua ya.